Political language hwnkhe abo state subject. Tamo basa nanai, tamo script nanai, abo state government ni se decision. Chwng central o thang nangya. Central government khe sudu eighth schedule se borok khai. Abo procedure nang. Tamo script bai suinai, tamo suinai, abo khe state government ni full power. Tabuk chini Roman script cabinet o sokjak. Ang je montri tongphuru ang je tisakha. File tisakha, Roman script cabinet bai approve wngna nango. Approve wng twi twi tongmani. Kintu BJP sorkar rok, masa musu chini MLA rok, BJP MLA rok, abono protest khaiwi nok joto si bumang khaliya. Cabinet pass wngnai mani se. Kintu abo pass yang thangkha. Tak phano abo pending issue. Hingke chini borok onek siya. Eighth schedule thanglai chwng. Eighth schedule abo chini matter ya, abo central ni matter si. Eighth schedule chwng maya phano chini language o chwng state o abo ar khayo mane. Nini to Meghalaya, ni Mizoram, borok khai already borok introduce khai rwkha. To pore Mizoram, pore ni borok Roman script use khai. Borok eighth schedule ya. To pore aro government Roman script borok no nagwi borok use khai tongo. Borok university bo porai tongo. Research khai tongo. Joto borok state government borok sahajyo khai tongo. Tripura o khlaiya. Abo khe chwng eighth schedule no apatot ang khe sabo ano pok thang ready. Eighth schedule mai phano chwng chini state Tripura o chwng Roman script chwng chalu khai mano. Abo state government ni power tongo. Tini o Roman script Kokborok nwng joto swngnai di, iko chini student leader saka. Even university o 2012 ni cheng tongo. Aro Roman script bai porikha rwi tongo borok. University o, Tripura University o. Abo option tongo. Bangla bo swi mano, Kokborok Roman script swi mano. Aro tak phano government ni kuno clear decision kwrwi kho. Abo chini borok sinao. Chini borok so Bengali script, Bengali script niya. Abo government decision ya. Tak phano government ni kuno decision kwrwi kho, tam script bai swinai. Bangla bai swinai, Roman script bai swinai. Abo tak phano government kuno decision naya kho. Abo chwngno borok thwngwi tongo. Nwng nini ichha Roman script swinai swidi, Bangla bai swinai swidi, abo dwngmaya. Kaisa chwng nangnai. Hingke Bangla khai rwdi, hingke Roman script khai rwdi. Kintu abo chwngno thwngnani bagwi oroni sorkar, toma CPM sorkar, Congress sorkar, BJP sorkar chwngno thwngwi tongo. Kintu ang ta buchikha, ang realize khaikha, chini Tipra Motha o ni script twi chwng lagatar andolon khainai. Ta already chini young generation rok, student rok saimakha je bono mang tini ang belai khatungjak. Omo hai khe onek din pore bo, onek bochor pore bo, omono puila wngkhana je chini oro Roman script twi chini deputation chwng rinai higher education no. Je boroni wrong policy, boroni wrong idea, je chwngno borok thwngwi tongmani. Tini cabinet o file sokjak, takhor cabinet file klai sai tongo. Tini phano ichha hai khe, tini phano ichha hai khe, tini Manik Saha Mukhyamantri, Honorable Chief Minister, bo tini ma khai rwmano. Tabuk Roman script file, Mukhyamantri ni file o boni table kwchajak. Ang sai mano, bo de ichha khlai kha hwnkhe, tini Mukhyamantri ichha khlai kha hwnkhe, bo tini khna phano bo approve khai rwmano. Abo kunu bepar ya.